Salibonani izihlobo ezithandekayo indaweni zonke umhlaba wonke jikelele silibingelela silamukela kusifundo sethu salona leli viki sibonga uThixo lomusa wakhe olokhe lathi sitatitsha sifunda okunye ngoJesu mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo ngizanxusa abangani bami labo lapha esincedisanayo ukuthi siphakulele isifundo ukubana labo baziveze ukuthi bangobani njalo balibingelele. Izihlobo ezithandekayo liyabingelelwa lonke kuzindawo zonke lapho elisizwa likhona babukeli labalaleli. Inkosi elomusa nyakukhulu ukuthi ilifumanisa liphilile. Okhuluma lani nguKlaynos Maphosa. Salubonani bathandekayo ngegama lenkosi yethu Jesu. Siyamukelana njalo kusifundo sethu sothumo, isifundo sesithupha. Ngilethemba siyaphathiseka kakhulu emsebenzini wenkosi njalo siyazimisela ukuthi sigijimise umsebenzi masinyane kuphela bese kufika. Mina ngikhulumayo nguMrs Sibonene Mhlanga. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Sithanda ukubonga umlimo osinika amathuba ukubana sifunde elizwini lakhe. Okhulumayo nguNozinhle Ndlovu. Singakangeni kusifundo sethu sizakhothamisa amakhanda sibe lomthandazo. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, Sindiso othandekayo sithanda ukubonga ngamathuba osinika wona ukubana sifunde elizwini lakho. Sinxusa ubukhona bukaMoya Engcwele ukubana siphathise nxa singena phakathi kwesifundo sanamhlanje. Sengathi wena ungaphakama abanengi badonselwe ngakuwe. Ngelihle igama lenkosi yethu Jesu siyakhuleka. Amen. Amen. Siyabonga ngomthandazo Nozi. Thank you so much. Kusifundo sesithupha izihlobo ezithandekayo. Isihloko sethu sithi sona ukutshiseka kanye lokulungiselela uthumo. Ukutshiseka kanye lokulungiselela uthumo. Sizananzelela ukuthi kukota le sikhangele kakhulu indaba yothumo. Namhlanje sifuna sikhangele okusifuqayo okusenza sihambise lona lolu thumo ukuthi kuyini. Sizakhangela ke indinyana yokwaziwa ngekhanda kuLuka ngu-24 iverse ngu-44. Sicela usibalele. Verse 44. Wathi kubo, lokhu yikho engalitshela khona ngiselani ukuthi konke kumele kugcwaliseke okwalotshwa ngami emthethweni kaMose labaprofeti lamahubo. Right. uJesu usevukile uhlangana labantu njalo ivesi. Usehlangane labafundi. Ngicela kuyini sikutholayo la kundinyana yethu okwaziwa ngekhanda siqathanisa sihlanganisa lesihloko sethu sanamhlanje. Kule ndaba lapha Elder Maforo ukutshiseka. Ukuthi umuntu nxa esithi yazi nyatshisekela ukuthi abantu basindiswe. Like kuyabe kusuke enhlizweni. Uyabe ungazenzeli udade lapho ujayela ukuthi kuyabe kulento yokuqhuqa umoya engcwele yabe kugqugquzela ukuthi kuthi ngikhulume lokhu uThixo angenzele khona akuthuleki. So lokulungiselela lolu thumo sithunyiwe bathandekayo. So nxa siphakathi kokothumo kumele kube lento ekufuqayo. So okuyikho kusifuqayo ukuthi umhlaba uyabhubha kumele sitshela abantu ukuthi uJesu yeza masinyane. Okay. Yikho okusifuqayo ukuthi umhlaba uyabhubha kumbe uthumo udaba esilunikezwe lona. Okunye engikuzwayo lapha mhlobo ukuthi okumnye kumele kusifuqe. Ukuthi yilokho esikubone kugcwaliseke emehlweni ethu. Amen. Ukuthi uJesu ngoba lapha nxa ekhuluma labafundi uthi anti bekumele zonke lezi zinto zenzakale ukuze kugcwaliseke lokho kwakhulunywayo nguMoses labaprofeti loSams lamahubo. So kwesinye isikhathi okunye okumele kusimotivate ukuyashare indaba le ukuthi silandela iqiniso mhlobo. Amen. Silandela i-truth. Umpostoli Peter kwindawo ubhalethi kasilandeli inganekwane ezelukiweyo ngobuciko kodwa silandela iqiniso. So ngesizathu sokuthi silandela iqiniso khona lokho must be a motivating factor. Kumele kube yikho kusitshisayo ukuthi
asonganekwane engaziwayo lokuthi into ziyaphela njani but kuliqiniso elile head le tail esikwazi ukuthi sisuka ngaphi siya ngaphi iqiniso lokusindiswa kwethu ngoJesu. Siyabonga. Yabona. Mina nginanzelela ukuthi okufanele ukuthi kusifuqe lapha luthando leqiniso njengoba sechilo laphana. Sinanzelela ukuthi kunenge okungasifuqa amaforo. Kodwa ngikuthandileyo ukuthi sifuqwa izinto ezichiyeneyo. Ivangeli likaNkulunkulu liyahamba kunjalo. Abanye singafuqwa yibugovu ukuthi ngiyaziwe ngibonakale. Ekubonakaleni kwami ivangeli likaNkulunkulu liyahamba. Beautiful. Ngiyabonga ukuthi ukuthiphela lokho. Kunengi okufuqa abantu. Ahamba leli indaba leyi ekaPhilip ekaPaul ayiletha kuPhilip 1 ivesi ngo15. Ikhona laphana kukhotha yakho ngabe uqaliseni yes uyibale nje. Abanye kambe bachumayela uKristu ngomona la ngombango kodwa abanye ngenhliziyo enhle labo bachumayela uKristu ngokuphikisana bengelaqiniso bekhumbula ukuthi baletha ukuhlupheka ekubotshweni kwami kodwa labo ngothando besazi ukuthi ngimiselwe ukuvikela ivangeli. Kuyini pho loba kunjalo kuyo yonke indlela loba ekuzenziseni kumbe eqinisweni uKristu uyachunyayelwa. Kulokhu ke ngiyathokoza, yebo ngiyathokoza futhi. Sihlobo. Upawulo uthi loba kunjalo kumbe ikuzenzisa kumbe senzela ukubukwa. Anikwesinye isikhathi uyakubona ukuthi lokho hayi kodwa loba kunjalo uKristu njani bakithi uyachunyayelwa ivangeli lenze njani liyahamba. Useke wathinta okunye lapho noze okwenzi esikwenzayo kumbe ngulethe ngaleyo ndlela. Kuyini okunye singakuthinta esikwenzayo okufuqa abantu. Abantu sebefuqa even la ngemali ukuthi uchumayelela ukuthi yena uzasusa okuyibhizinisi angithi phela kuyini okunye singancedisana. Okunye lapho kusifuqayo umona kasichumayela ivangeli. Yabona umuntu uyabe ethukuthele uchumayela ekhipha lokho kukuye instead ukuthi akukhiphe uKristu. Kodwa konke lapho uPaul uthini loba kuyini ngaze sichumayele silokuzenzisa phakathi ukuthi ngizenza ngathi namhla ngiyachumayela kodwa ngifuna ukuzolitshela. Alright. So uPaul uthi loba kunjalo kodwa kakumele kuphakama uKristu achimile. Ngikhumbuza lesifundo sa last week. uJohn eseyachumayela ezondile engayikhangelelanga ukuthi baphenduke. Echumayela kunjalo uJehova wamsebenzisa ukuthi abanjani baphenduke. Ufuna ukutsho something? No, benzithi ngicabangisa indaba yama gifts. Isibulele iministry yethu kakhulu maforo. Abantu abaningi bachumayelela inzuzo ukuthi ngizazuzani ngemva kokuchumayela. Ngeke ngezwe kwezinye indawo ukuthi abantu sebethengelwa ama grocery, abantu baphiwa izimali, bathenga amasudu amali, bathenga ama-iPad, bathengelwe nje baphiwa izinto eziningi. So khona lokho izikhathi eziningi kuba yikho kuyabe sokusifuqa ukuthi sisebenze. Alright. Yeah. Yes. Okunye ngunanzelela ngiyangizwe kule statement esijayele uthi ubatshele ngifuna ukuyabatshela ukuthi la nxa ngimile okumfuqa ukuthi bezwe ngiyebatshela. Alright. So ekubatsheleni ekwenzeni konke lokho sihlobo esithandekayo asiqapheleni kasibeni lokuthiseka ukuqondileyo akube le proper motivation ukuthi kanti vele okukufuqayo kuyini. Kuleli viki esiyakutaticha kakhulu sizakukhangela ibandla lakuqala esithi eli church ibandla labapostoli. Kulezifundo ezimbalwa esiyakuzifunda khona pha ukuthi vele bona okwakubafuqa kuyini. Ngicela sike sikhangele uLuka 24 khona phana. uLuka 24 sike sikhangele amavesi ambalwa sibone esikutholayo nasi. Isifundo verse 1. Khangela verse 4. Verse 4. Bathi belokhu besathithibele ngakho masinyane kwema eduze labo amadoda amabili egqoke izigqoko ezibenyezelayo njengombane. Bethuka besifazana bathi mbo phansi ngobuso kodwa amadoda lawo athi kubo lidingelani ophilayo kwabafileyo na? Ngakho lapha usevukile. Khumbulani ukuthi walitshela njani eseselani eGalili. Okay. Ungakhangela lo verse 12. Verse 12 same chapter khona. Verse 12. Yes.
Kodwa uPetro wasukuma wagijimela ethuneni walunguza wabona amalembu elineni ethe qekele wodwa wasebuyela emangele ukuthi kambe kwakwenzeke njani. Alright, siyabonga. Ungakhangela uLuka ngo-24 ivesi ngu-1 kusiya ku-12 sesiwaqumaqumile. Besingathatha ukuthi kube le ngqondo loba uvesi ngu-10, khangela uvesi ngu-10 lo-11. Yes. Sorry. KwakunguMaria Magdalena loJohana loMaria unina kaJakobe labanye ababelabo abatshela abapostoli ngalokho. Kodwa kababakholwanga abesifazana laba ngokuba amazwi abo ayengathi yikuhumana kubo. Right. Nangu uJesu sevukile. Anti siyabona umpikisho zami kucomba la. Kuyini okwenzakalayo? Laba balingiswa laba omama laba bathi bebona uJesu, bathi befika ethuneni lika Jesu. Bezwani kuyini abakwenzayo bethola ithuna lingela muntu kule ngilosi zabaxwayisa anti sesibalile lapha ukubana kakho kwabafileyo uvukile. Kuyini abakwenzayo okwaveza kumbe okwakubafuqa besezwe indaba lezi ezimnandi. Sikhulume ngokuthiseka laphana elder wami ukuthi sebezwile ngoJesu kuyabachisa ukuthi kumele babelane labanye lokho abanjani asebekuzwile ngoba nxa befika bayatshela ukuthi hayi usevukile lo elimdingayo la. Ungayikhangela futhi le ndaba le iku Mark 16 ku verse 1 lo 2 lo 3 laphana. Bayabuzana umama labo ukuthi ngubani oza kuyasigiqela ilitshe ngoba bona bachise ukuthi kumele siyefika laphana kusesemasinyane sifike simgcobe ngamaka. Kodwa ekuhambeni kwabo babehamba bebuzana ukuthi kulelitshe ngubani ozasifuqela lelani litshe. So bayakhathazeka bona ekuhambeni kwabo ukuthi besabelana. So nxa amaphosa sebethola ilitshe ligiqiwe. Ngokuvesi 3 lapha uvesi 2 hle wathi bathola ilitshe elinjani? Kwasoku ingilosi yasikhuluma labo. Mina ngiyacabanga ukuthi umumo wabo wahle intokozo ababalayo ngoba amazwi uJesu ayewakhulume kibo. Ngicabanga ukuthi abuya fresh ukuthi yes inkosi yethu ivukile. So khona lokho kwahle intokozo abasebegcwele ngayo maforo ukuthi inkosi yethu ivukile endinqobile. Yikho kwabafuqayo ukuthi bagijime behle betshele uPetro. Ya bafise lokuthi ngamganga wonke uyayizwa indaba yokuthi indaba kaJesu yokuvuka kwakhe ihamba njani. Siyabonga nozi. Nanku into yathi ungayikhangelelanga usuyifumana nozi. Andibona balanda uJesu bayakwenza njani? Bayamgcoba. Kuyini okuzwa sithola into oyabe ungayikhangelelanga? Nginanzelela ukuthi kulezinye izinto indaba ezinhle ezithi nxa zifika usalungazwisisi. Omama laba bathithibala bathi sebezwisisile sebetshela ukuthi hayi khumbulana amazwi akhe bagcwala ngentokozo. Lami lapha nginanzelela ukuthi omama laba bagcwala intokozo eyayingeke bayicontain. Yes. So esikuvumelanayo wangani bami ukuthi ungahlangana lo Jesu kumbe indaba lezi vele kuthiwa izindaba ezinjani ezimnandi indaba ezinhle ngithi phela akuthuleki. Nxa ungezwe indaba ezinhle uvukile kuyathuleka yini ngoba ukuvuka kwakhe kulomutsho omkhulu angithi phela. So akuvumi ukuthi nxa sesizwile ukuthi uvukile sikambe sisasale siloko sinjani bakithi sithule. Mina okunyangufunda umaforo ukuthi uJesu nxa esithi lizaba ngofakazi bami. Yazi umuntu okuthiwa ngufakazi umuntu ole tangible evidence kuyabambeka okuyinto kwakhona. So uJesu asenzele khona ukusikhulula emandleni esono ngempilo yakhe. Yikho kodwa kuze good news okumele ukuthi kuyasifuqa. Ukuthi nizabukela njani omunye umuntu elokhe ebotshiwe laphana. Mina ngila isolution ngizwisisa ukuthi okwenzeke kimi kuyini. So kumele kube yi-motivating fact ukuthi nxa mina sengikhululiwe. Hayi uyabona umama weSamaria maforo akuthule ukuthi umthwalo esizelwe siuthwele vele uyasisinda. Yikho uJesu esithi lina lonke lisindayo lelikhathele wozani liphumule. So ungayithula umthwalo maforo ungakuthula njani? Mama lona kuthiwa wagijima wathi buyani lizobona indoda. Even indoda eyakhululwa emadimonini akuthuleki. So bekufanele ukuthi inkambo yethu lokho sokwenziwe nguJesu empilweni zethu
yikho bekumele sithi kusitshise. Uyakhumbula uJeremiah uthi ngazama ukuthula kwangitshisa. So bekumele ukuthi kuba yi-part of in-nature, asikuzami. Mina manje ngihlala nile problem yokuthi kwesinye isikhathi siyakufundisana okuyinto lokho. Sizama ukukufundisa umuntu even ongela nkambo, ongakaguquki. So kuba akubi lesisindo futhi kakwenzi uthumo luhambe ngendlela. Sikhona lapho abafundi bezwa ngathi sengathi inganekwane. Abakuthathi serious. So indaba lezi esikhuluma ngazo ezikaJesu ukuthi uvukile asonganekwane bavukeli nabalaleli. Indaba eserious ukuthi nxa sizwa kakumelanga ukuthi sihlale ngentokozo emangalisayo kumele hle nisukume ngiyetshela abantu uvukile uJesu. Alright. Loba laba bengekho bengayibuthathanga serious esikufundayo kunye maphosa ukuthi abanjani laba abathulanga. Kwesinye isikhathi uyahamba uyetshela abanye abantu nozange Ndebele bakuhleke bathi izitori lezo zinganekwane. Kodwa nxa ulenkambo awuthuli. Baqhubeka benjalo baze labo baze babe lenkambo. Angithi be ngoba kuthiwa uqedwa la ivesi oyibalele uPetro wasuka la wathi ngiyezibona. Yes. Angithi be. So indaba esifuna ukuyifithizela indaba yokuthi again siyefika eCalvary, siyefika sibone again sibe lenkambo lo Kristu lo akuthuleyo. Into something nozi. Mina nanzelela ukuthi lapha nxa sisabelana indaba ezinhle lezi kumele wena ube lazi indaba. Kule message lapha asikho abakhulumanga ukuthi hayi sibone amasotsha laphana. Kodwa bakhuluma indaba emqoka abagijima ngayo ukuthi uvukile a risen savior. Okungangokuthi la khathesi aso message zonke maforo konke sikubonile esikhuluma kukhona okumqoka. Alright. Sikhuluma ngoJesu evukile, uJesu ethethelela abantu, uJesu esendaweni engcwele present truth. Enkantolo lapha ecourt umuntu okuthiwa ngumfakazi oqotho ofunakalayo kumbe lobufakazi obubambekayo obuthathwa icourt ngonjani ngozwileyo ngotsheliweyo waxoxelwa kumbe ngobonileyo ngumuntu onjani. Ekela ngiyilethe ngenye engle abafundi bathi lokho esikubonileyo asingeke sikuthule. So umuntu obizwayo enkantolo ngumuntu othe kusenzakala ecourt, sorry sensithi enkantolo ecourt uthe kusenzakala la ubekhona kwenzakale ngalindlela umuntu utshaya imota kumbe kulandisa istory sokuchaya komuntu uyabukhona awuzwa awuso ayimazi ukuthi ngizwe uyakuzibona. Omama laba anti babekhona bafikile lapho ayifakwe khona bathola ilitshe lisusiwe bayabona lo Petro yagijima yafika uthole ni amalembu agoqiwe akula muntu. So uba ngumfakazi onjani obonileyo. Sokuqhakathekile izihlobo zami yiziphi ezinye inkambo esibelazo thina ngokuhlangana lo Jehova inkambo esibelazo ehambweni lethu esingabelana labanye ezisenza ezisimotivetayo ezisenza sichiseke ukuhambisa lona leli vangeli inkambo mhlobo enza ungathuli ukuthi hayi mina kuvuma ukuthi ngithule mina wangenzela lokho ngiyamaza kuyini okusifuqayo izihlobo zami. Inkambo mana ke ngishe yami experience maforo. Mina impilo yamandi ibingamazi uNkulunkulu ende ngiyakubonga ukuthi uNkulunkulu athi ivangeli leli ngelezizwe zonke. Kodwa ngithe sengamukela uJesu ngeke ngaba lenye inkambo ebuhlungu eyokuthi ubone ucabanga ukuthi uNkulunkulu kakho. Emumweni oyabukiyo khona la. Ngeke ngagulelwa ngumntwana. Ngeke ngaba lo mntwana engibelayo ngemva kwethuba elide kakhulu sokukhulekile wastruggle wenzani. So umntwana uthe sebuya kwahle kwaphithikana from the day ezalwa into yonke yaba upside down ule congenital heart disease kumele operate kunjani but ukuthi ngiqhuma indaweni ndiwemfitshana umntwana wadlula mhlobo. Kwanyikinye ukukholwa kanti uNkulunkulu all knowing ole wisdom engasoya abantu wayekwazi ukuthi yona le nkambo
ulapha zavela khona ukuthi ngimazi ukuthi unguNkulunkulu. Do you know? Yeah, ngimazi ngcono. And sona leso sehlakalo mhlobo mina ngilapha namuhla yiso sodwa singenza ngingabuyele emuva. uNkulunkulu ngiyamesaba. So umntwana wadlula kodwa izulu lala likhuluma ivoice yokuthi ungesabi mina ngilawe ungesabi ngoba usathani nxa ususemumweni obuhlungu so ulama suggestions awalethayo. Yeah, mina ngangiyizwa ivoice umntwana egule ku-ICU usathane ebuze sithi nxa uNkulunkulu eluthando kungani la khuleka ngaphela amandla. Kodwa ngemva kwaleso sehlakalo inkosi ya-appear kimi yaveza ukuthi ungesabi ngilawo and ngilapha ngenkambo enjalo. Ngihlala ngicabanga ukuthi kuyangenza even umuntu osehlutshweni. Mina ngezwa kuthiwa kulo muntu ogulayo kumbe ogulelwayo vele ngiyachiya konke engikwenzayo ngoba inkambo yona leyo ingenze ngazwisisa ukuthi kuyangenza ngizwisisa ukuthi omunye umuntu uthweleni. So kumphathise kakhulu and even nxa ngikhangele emuva ngitrace ama-steps engihambe ngawo lo uNkulunkulu phakathi kwami evanjalo okwami ngiyakhothama ngimbonga uNkulunkulu ngalokho akwenzileyo and okungipropelayo ukuthi isithembiso sisure siqinile. Yeah, mina ngile grave engiyilindeleyo lapho ezavulwa ingilosi zigada abantwana khonapho le appointment ukuthi ngibe khona. Siyabonga kakhulu Mhlanga to share with us ukwabelana lathi ukuthi sizwe sifuna into eziphilayo lokuthi Jehova lo ulamandla angithi phela ulokhe lathi ulokhe eqhubeka la ukuthi ngemva kwalo ngiya ku point yakho ukuthi uJehova ulamandla inkosi yangipha omunye umntwana. Yeah, ngesinye isimanga futhi esingefani singathatha isikhathi eside but uNkulunkulu ukhona and nxa isithi angisoze ngilichile nxa lidlule emlilweni uJogonoko ufaithful ezintweni zonke. Right. Siyabonga. Asikhangele uLuka 24 ngokufanayo. Sikhangele ivesi sizabala lapha u36 kusiya ku49 kodwa sizaphika amavesi ambalwa siqale ku41. Wathi belokhu bengakholwa ngenxa yokuthaba lokumangala wababuza wathi kungabe lilakho loba yini okokudla lapha na? Right, sike sime khona pha. Kuyavuma yini kuthiwa abafundi uJesu kwaqala usevukile ngithi liyakhumbula esevukile uJesu uMaria kambonanga bayafika laphana kuthiwa uJesu wabe esesiyaziveza emajaheni la eMaus angithi phela behamba endleleni waziveza uJesu bathi bebuya batshela kuthiwa bekhuluma lapho uJesu waziveza wabuya kibo kuthiwa okwakuqala abakholwanga ngenxa yokwesaba okwesibili abakholwa futhi ngenxa yani yomthayo yentokozo andiyamuza uVesi 41 kuthiwa abakholwanga ukuthi uJesu njani bakithi uvukile ngenxa yentokozo. Lapha sifunike siphume ukuthi into esenza sikholwe siqiniseke kuyini okwenza ukholo lwethu lunganyikinyeki. Lapha sifunike siveze indaba yokuthi ayisondaba yemizwa le angithi bele khangela uVesi 44 okube yimemory text yethu futhi. Wathi kubo lokhu yikho ngalitshela khona ngiselani ukuthi konke kumele kugcwaliseke okwalotshwa ngami emthethweni kaMose labaprofeti lamahubo. 45 sorry. Wasebavula izingqondo zabo ukuze bakwazi ukuzwisisa imbhalo. Right. 46. Wabatshela wathi nanko okulotshiweyo uKristu uzahlupheka aphinde avuke kwabafileyo ngosuku lobuthathu njalo ukuphenduka lokuthethelelwa kwezono kuzachunyayelwa ebizweni lakhe ezizweni zonke kuqaliswa eJerusalem. Right. Sibonani lapha okuqinisa ukukholwa kuyini esikutholayo kumavesi la. Sithola umbhalo lapha uJesu uyabavezela ngamazwi even kuverse 44 ukuthi amazwi engawakhuluma kini ngiseselani. So ngezinye indlela okusiqinisayo engathi mina i-evidence kumbe ngithi ngama-V11 ukuthi hayi nangu uJesu anti phela sebembona nangu kodwa intokozo ibilokhu ikhona bebengakakholwa. Kwenzakala ngitsho lakithi namhlanje kwesikhathi sidlula ukwathinta nje uMrs Mhlanga ukuthi kunkambo le inkambo manqamu ekwenza ukuthi wena ukholwe ukuthi uJesu lo uyaphila. All right.
So ilizwi liqathekile. Yes. Yeah, right. Bengifuna ukuthinta khona futhi ke sakuthinta ku memory text ukuthi ukugcwaliseka kombhalo maforo yikho esithi ebabisele emuva ukuthi kathi kalifundanga yini uMoses wathini. Uyabona ukuthi indaba kaMoses ngeyegazi ngeyamawundo lemhlatshelo. So kalifundanga yini. So even uJesu kuSams kugcwele uzazalelwe eBethlehem abakaqanyulwa ngamathambo kuza njani. So uJesu ubeletha ubufakazi bokugcwaliseka kwelizwi likaNkulunkulu. So yikho kwesinye isikhathi okusimotivateayo sithintile ukuthi uPeter ezwisisa leyo ndaba hayi wahle wabhala indaba ukuthi hayi asondayo asonganekwane vele ngakuyinganekwane maforo ngase sayithula kodwa ukugcwaliseka kwezinto andimnyama experience nje uNkulunkulu nxa sithi ngilawe umbone lawe walking with you through the fire. So that prophetic foundation isisekelo sokuthi uThixo keeps his word and liyagcwaliseka kuyasifuqa angithi be so ayisondaba yenganekwane isitori siyakhohlakala andisake sibe kweminye imihlangano elamandla abantu bazi befisa ukuthi ngabe uJesu ebuye sisemhlanganweni lo inozi liseZambia laphana ngabe wabuya khona pha but uyakunanzelele nozi ukuthi selisuka khona ngale yikho sikulethelwa la kuyaphela kuyalokho kufeda kodwa kungapheliyo lilizwi i-prophetic foundation ilizwi lesiprofeti uthi kenza lutho engatshelanga incebo zakhe ngithi be lokuza kwakhe kwesibili kulotshiwe yikho kusiqinisayo into esifuna ukuyifithizela ababukeli labalaleli ukuthi kukho konke asimeni ezwini. uJesu uthe sekhuluma labafundi kuthiwa bambonile balokho bengakho ngoba ukubona izimanga esizizwayo kazisizi kodwa ilizwi ugcine sesithi kulotshiwe selikhohliwe yini lokhu lalokhu umbuzo silitshela wona sibuza lapha yikuthi wena ugxile kanganani elizwini emibhalweni yokuza kwaJesu kwakuqala la enaleyo kuza kwakhe kwesibili abantu balokhu behle kusulu ugxile okunganani singabakhuthaza njani abalaleli lababukeli ukuthi bagxile elizwini ngoba kunye konke lokho kuyedlula. Engakutsho ukuthi singalandeli amavangeli kumbe umdumo ophonga kuba khona uzwe ukuthi hayi ubani uyachumayela kumbe ubani uyasilisa hayi kasigxile nini sike safunda ibhuku labase Efeso lisibizela ukuthi a call to stand lisibizela unxuso lokuthi sime asime nini elizwini babukeli labalaleli singalandele istory zabantu nje banakade ukuthinta sime elizwini ngoba kubhalwe kuIsaiah wazalwa wabuya wabethelwa isiqiniseko ngempela kuba prophet siyakubona not is prophet sabantu but is prophet okuliBhayibheli. Sifakaze ngani ngelizwi imission okuhambisa imission lilizwi angithi be mina mafoko okunye okungithintayo ngeprophecy kumbe ngelizwi likaNkulunkulu ukuthi kwesinye isikhathi yazi liyahamba likunike the exact dates ukuthi kungenzakala lokhu ngemva kwalokho kuyakuthi ngemva lo especially indaba kaDaniel 7:9 and nxa sechasisa from verse 24 esinika iminyaka kuhle ukuthi uJesu uzaza Jesu adabhaphizwe Jesu abethelwe uJesu avu so khona lokho nxa izolo ilizwi likaNkulunkulu ingazange liphuthe ngeinch okuphambi kwethu kungaphutha njani lamandla lo we have a more sure word of prophecy kumele ukuthi sime ngayo. Right. Ake sikhangele indaba yokulinda kuthumo lapha. Ukulinda sikuthumo la. Ngicela ku chapter efananayo. Asiqale ku verse 49 siyagcina ku 53. Verse 49. Yes. Ngizalithumezela lokho ubaba akuthembisileyo kodwa libohlala edolobheni lize lembathiswe amandla avela phezulu. Kwathi esebakhokhele waya labo eduze leBhetani waphakamisa izandla zakhe wababusisa. Elokhu esebabusisa wasuka kubo wenyukela ezulwini. Basebemkhonza babuyela eJerusalem bethokoza kakhulu.
bahlala kokuphela ethempelini bedumisa uNkulunkulu. Alright, nangu Jesu senyukile waya ngaphi ezulwini. Ungabala Acts 1 verse 4 siya ku8 asayibala leyo. Kodwa ungayibala vele ikhuluma ngokuza ukuthi kabalinde ngaphi bese Jerusalem belindeleni umoya ingcwele belindele umoya ingcwele angithi be yes uthi lindani eJerusalem lilindele umoya ingcwele. Umoya ingcwele kanti siwulindela imission uthumo lo luyavuma yini ukuthi luhambe imission noze kungela moya ingcwele ulamandla kanti vele umsebenzi ngokabani. Umsebenzi ngokamoya ingcwele sinanzelela ukuthi lapho umoya ingcwele wayezayenza ukuba ngofakazi kube effective. Sesingakhona ukuthi sikwenze ngeke umoya ingcwele kodwa kungabi effective. So lapha umoya ingcwele uyozeza ukuthi umsebenzi uhambe ngamandla amakhulu. Sisawudinga la khathesi uphendula la umbuzo futhi mhlobo wami. Khathesi uyadingakala yini umoya ingcwele kumsebenzi onalo? Mhlobo umsebenzi lo ngokaNkulunkulu. So ukuza kukamoya oyingcwele umsebenzi kamoya oyingcwele sike sakuthinta evikini ephelileyo. Nguyophendula abantu. Nguye futhi oqhweba abantu abatshela ukuthi hayi phenduka indlela iyale. So without the Holy Spirit kungaze kube senze ulutho lunjani. Nxa umoya oyingcwele engekho akula mphefumulo engasindiswa. Yikho uJesu ethe hambani abesesithi but tarry. Ake liqale lilinde ngoba uJesu wayekwazi ukuthi whatever sake sayithinta ungayifunda ku Acts of the Apostles ku the Great Commission. Ithi khona loba ku eloquent njani esikukhulumayo loba iargument isound okunganani ayingeke iphendule abantu. So olamandla ukuthinta inhliziyo zabantu aziguqule umoya ingcwele nguNkulunkulu abadalayo nguyolamandla ukuphinda abadale kakutsha. Siyabonga. Sikuqapheleni khona lokho mafundisi angithi phela nxa sihamba emabandleni kakuthungamela umoya ingcwele. Abantu bayakwenza bahlabelele bachumayele. Omnyolobayo uthi yena ibandla leli lilabafundisi abafunde kakhulu. Lilama administrator aqeqeshe kakhulu. Athi ungasusa umoya ingcwele befundile benjalo asindawo. Angithi be with our learned clergy and our learned laity asindawo sidinga umoya ingcwele. So ake uzibuze ebandleni lapho khona siyake sike sime yini sibuza ukuthi kanti umoya uthini ekwenzeni kwethu konke. Maphosa ngicela uphendulela umbuzo lo ku Acts 1 verse 12 siya ku 26. Abafundi la kuthiwa basebesele bengu 120 abasebekhona beqoqe. uJesu uthe lingayindawo lingadlizange lithole ini umoya oyingcwele. Babe senzani belindele ukuza kukamoya? Engunanzeleleyo laphana ukuthi uThixo banika ukuhlakanipha sihlangana ukuthi uJudas wayengasekho. Babehlela ngomsebenzi kaMlimo. uJudas bayamreplace okunye laphana ekulindeni kwabo. Kuyabuya ukuzehlisa futhi sikhumbule ukuthi kwakulabo sons of thunder amadoda lana ayelolaka babelobuyibo babo. So sithola ukuthi uMlimo wayebanika ukuhlela nezinye indlela. Umoya ingcwele siyamdinga nxa sisiya ku witnessing. Sihlale phansi sihlele umsebenzi lo esiyawenza ayisiwo wethu. Asinxuseni uMlimo asinika amandla ukuthi nxa siyangena asinike ukuhleleka. So ekulindeni kwabo babekhuleka kunjalo. So kuyadingakala ukuthi nxa silindile silinda semthandazweni. Akuphungulindwa ehona. Yeah, bengifuna ukuthi ngike ngayifunda ku Acts of the Apostles lapha nePentecost. Ikhuluma ngokuthi babekhuleke bemfuza ubuza uMaphostoli kwakukhulekelwana. Babelungisa ubudlelwano omunye lomunye bevuma izono umoya oyingcwele abengeke bamamukele bese mumweni balama grudge. Yeah, belama grudge la. They were fighting babesilwa. Yes. So kwakubanika ukuthi umoya ingcwele bazoza amandla. So kwakulungisa izindaba ukwenza ukuthi bazoza amandla bese besemsebenzi. Ngezelela khona lapho. So ukuthi nxa siseselokulwisana kumbe kusebandleni kungela kuzwanana siyadinga umoya ingcwele.
ukwenzela ukuthi umsebenzi lo siwenze ngendlela yezulu. Thank you so much Mrs. Mhlanga. Siyabonga ukuyiletha lendaba. Ufuna ukwengeza lapha Bengifuna ukungezelela khona lapho ukuthi babethandazela ngitsho lokuhlakanipha. Kuyadingakala abantu abahlakaniphileyo emsebenzini kaNkulunkulu. Lokuthi babe lesibindi sokufeza umsebenzi lo njengoba sike sathinta ukuthi asomsebenzi olula. Umsebenzi odinga ukustrategizwa. Siyabonga. Thina ke sisalindele imvula yokucina khathesi. Andisikhuluma ngothumo. Sesizwile ngebandla leli laqala. Kuyini esimele sikwenze? Sifundani? Siyafunda ukulinda. Sifunda ukulinda. Sisekulindeni. Kuyini esimele sibe siyakwenza khathesi silindile? Kumele sihlangane ndawo. Longu singela kuhlanganyelana ndawonye ngoba khathesi kulamaqembu. Anti sesakhuluma indaba ama-class sizimu lani church. Khona kuyana longu singakabambani singamanyananga. Anti ke sathinta futhi kusifundo ukode edlule. Singamanyana kumele sibe ndawonye, kufanele sibe munye ukwenza ukuthi umoya engcwele abe kithi. Antu siyabonga kakhulu. Kube lokubuyisana. Khathesi silindele umoya engcwele. Lathi siyazihlalela yini? Akumelanga sibe siyahambisa yini ivangeli. Umoya engcwele imvula yokucina anti ibuya izoqedisa. Khathesi kuyini esimele sibe siyakwenza khathesi? Khathesi mina ngiyakukholwa Maforo ukuthi njengekulimeni anti izilimo ziyazuza izulu lakuqala. Kodwa izulu alihle lime la. Liqhubeka lisina likhulisa. So libe selizovuthisa sesivuna lapha. So umoya oyingcwele ukhona ukuthi ungamela wona lo umsebenzi. So nguye bekumele ukuthi whatever umsebenzi esiu-undertake ukuvunwa kwemiphefumulo bekumele ukuthi sibe sikhuleka sinxusa ubukhona bukamoya oyingcwele. Anike thina ilizwe elifaneleyo aguqula izinhliziyo. So kumele ukuthi ngasiyabe sikhuleka, sifunda ilizwi, sitshengisa abantu indlela yokuhamba, sivuma lathi izono, silungisiswa sonke silunga. Labo esibabizayo bazuza umoya oyingcwele bajoyina iqule lisemasimini sisebenzeni. Yes. Uzongicabangisa ukuthi omunye nxa ekhuluma ukuthi imota esingayithela amafutha ngenjani. Ehleziyo kumbe ngesisebenzisayo. Umoya engcwele ngekaphonga uthelwa. Kathelwa kulabo abazihlalele yayithi phela. Ungakhangela umhlaba lo jikelele. Uklokhe 8 billion abantu emhlabeni la. Ungakhangela amalungu ensali barely 21 million thereabout khathesi. So nxa ukucompare ngama-figures kuphela sisodwa ngakula lutho siyalwenza. Angithi phela kudingakala umoya oyingcwele. Ngicela sonke izihlobo zami sithobele umoya oyingcwele uthungamele. Sibalutshwane kakhulu. Singaziduduzi kulabo abathokozayo ukuthi ngani vele lincinyane. Umsebenzi umele unjani bakithi? Uhambe emhlabeni wonke jikelele. Ake nisikhangele la ukuthi usutheliwe umoya oyingcwele kuyini okwenzakalayo? Okwenza umsebenzi kwaba lo tshintsho yini kwaba lenguquko yini kwindlela yokuhanjiswa ivangeli. Khangela uActs 2 sizakhangela uverse 1 usiya ku41 asikwabala lawo wonke sizabe siphika ama verses siwabala qalela kuverse 4. Verse 4. Yes. Bonke bagcwaliswa ngomoya ongcwele basebeqalisa ukukhuluma ezinye izindimi njengokuphiwa kwabo amandla ngomoya. Kunceda ngani? Kwanceda ngani ukukhulunywa kwezinye indimi okuhanjisweni kwevangeli? Anti uthumo mhlobo lwaluthemi ngakho ke hamba nezizweni zonke ebantwini. So umoya oyingcwele wayebanika indimi ezintsha ukuzivangeli lihambe lifinyelele ebantwini bonke. Bengazifundanga. Ngabe umoya oyingcwele kabaphanga ukwenelisa okunjalo. Kuthi ukuthi uthumo lwaluyakwala lukhonapha kundimi abazaziyo ababengachumayela kibo. So yiyo indlela umoya oyingcwele aze ngayo. Mina okunye engikuthandileyo ukuthi kuthiwa baqalisa ukulikhuluma with the boldness. Ngoba lesibili. Umoya oyingcwele wabaphisa. Last week besikhuluma ngezaba lokwesaba. Ukuthi siyesaba kuye emsebenzini but kuthiwa umoya oyingcwele phezulu kwabo. Balichumayela ivangeli with boldness ibandla lakhula lisuke emandleni lesemandleni. Okunye sithola izipho indaba yeziphiwo umoya oyingcwele sefikile anikeza izipho. So kwaba lula kibo ukuthi basebenze ngamandla ukufeza lolu thumo. Okunye
kwabalula futhi ukuncedisa abantu ukuthi abanye bekhuluma lolu limi lebhizinisi zihamba amabhizinisi abanye ehambe lokuthi uthumo lukaThixo luqhubekele phambili. So kuba lula la kithi namhlanje ukuthi ngamunye wethu kuqhakathekile sisebenzise iziphiwo umlimi asinike zona ukuthi lolu thumo luye phambili. All right. Nozi. Sithola lokuthi lebandla lakhula. All right. Amanani abantu babhabhathizwa. All right. Mbalelo 37 to 38. Yes. Abantu bathi bekuzwa lokhu bachayeka kakhulu ezinhliziyweni. Yes. Bathi kuPetro labanye abapostoli, bazalwane, sizakwenza njani na? Gcina ku31. 30. uPetro waphendula wathi, phendukani libhabhathizwe lonke ebizweni likaJesu Kristu ukuze lithethelelwe izono zenu, lani lizakwamukela isipho somoya oyingcwele. Right. uPetro kuthiwa wathi esukuma wakhuza wabatshela wathi lina yini elanjani yini elambethelayo luJesu lo. Yena lo elambethelayo wafa wavuka uyaphila. Uthi abanye abantu abaphendukayo laphana ngobani? Ngababethela uJesu. Ilizwe lalilamandla njengoba kwathinta mhlobo uthi babekhuluma belesibindi bengesabi. Umcabango lowo ukuthi ilizwi kwaphenduka lababethela uJesu ungakusiza ngani ukuthi ukhanyele abanye abantu abaphika uKristu khathesi kusizukulwane lesi? Vele kuyamotivate. Yeah. Uhlupho esijayele ukuba lalo ukuthi ngiyahle ngicabanga ukuthi laba babethela uJesu laba umusa sowavalwa kiwo. Uyakuzwe ngisho sihle sizitshela ukuthi balahliwe. But khona lokhu ukuthi ababekhona bebethela uJesu laba bemthethisa ivangeli umoya ingcwele sefikile lechunyayelwa uJesu wayezulwini baphenduka. Kuyamotivate ukuthi ngingahluleli umuntu. Ngingazitsheli ukuthi khathesi kulomuntu ongekafinyelelwe ngumusa kaNkulunkulu. So asihambiseni ivangeli kubo bonke loba benzeni. Kwesinye isikhathi sicabanga ukuthi izikhiwi abadlwangula abantu ababulala abantu umusa ungeke kubafinyelele. Lo umuntu enzeni uNkulunkulu lasidwiki sithinta indaba ekusams 33 and uNkulunkulu nguyokhanyela abantu uyabaza abantu bonke. Abantu bonke uyenelisa uNkulunkulu kubathinta inhliziyo zabo loba benzeni asingabahlulelini ngalokho. Sike sathinta sithe thina isango ukungezelela lapho ngenxa kaMlimi. Ngibuya kubusiness lapha ukuthi nxa ilanguage usuyazi ibusiness eyayilapha abafundi ibusiness ukuthi abantu baphenduke. So nxa wena ulimi olwesitongo usulazi kulula ukuthi wenze ibusiness yakho yokudonsela abantu kubani kuKristu. So kibo kwabalula umoya ingcwele sebayihlela ukuthi babize abantu bonke bebabizela kubani kuKristu. So kuqhakathekile bathandekayo indaba yezindimi le. Alright. Ukuthi uyenelise ukuthi ukwanise ukukhuluma indimi zonke kuba lula ungafika endaweni ubingelela umuntu ngolimi lwakhe kulula ukuthi umtshele uJesu umoya kuphela lo kwanyithi phela. Yebo Nozi. Ngithathekiswe ukuthi laba bambethelayo mahoro yazi ivangeli linamandla kuthiwa labo umoya engcwele bamamukeliswa futhi basebenza ndawonye. Okungangokuthi nxa lathi silenkambo ezichiyeneyo ukuthi lapho esidlule khona uNkulunkulu nxa esithethelela siyenelisa ukuba ingcenye yomsebenzi wakhe. Yes. Ngiyacabanga ukuthi kunguwe kadubethela uKristu abanye mebhe babebazi ukuthi hayi nje yini elalimbethela selikhuluma ngaye futhi. Yes. Ungikhumbuza even uPaul kuthiwa ekhona ethela amajazi kukhandwa uStefan. Babekwazi vele wayethe thutsha kuthiwa bahle babaleka abantu. So iloba sephendukile umuntu uJehova nje wasithintile last week abantu beNiniva benjalo uJehova uzondani isono not isoni. Ungaphenduka yakuthatha futhi akusebenzise ube yisitsha lo ingqondo naleka ifitizelwe yithi sibe kwazi sithunganyelwe ngumoya oyingcwele ngoba umoya oyingcwele yabona thina singazikhethela kona ungathiwa uchuma ezobani ungakhanyela kade sivini ingqondweni yakho ulabo bakhethayo lezi izihlobo ezinyawula ndaba lazo kodwa umoya uzakuthungamela ukuthi hamba lapha uye laphana wonke umuntu enze njani bakithi basindiswe lalabo kade bemphika uKristu angithi vele. Yes, cela sikhangelele khuluma mafutha ukufithizela ukuthi owethu umsebenzi kufakaza amandla okusindisa kayisowethu akuKristu okwethu kuphela kufakaza. All right, sikhangelela uverse ngu41 ya ku47 uchapter 2 ofanayo.
verse 41. Yes. Labo abalamukelayo ilizwi lakhe babhaphathizwa, wengezwa enanini labo mhlalokho abangaba izinkulungwane ezintathu. Yes. Bayikhuthalela imfundiso yabapostoli kanye lobudlelwano, lokuhlephuna isinkwa lokukhuleka. Wonke umuntu wagcwala ukuthithibala, njalo abapostoli benza izimanga lezibonakaliso eziningi. Wonke amakholwa ayendawonye, ehlanganyela kukho konke. Bathengisa izinto zabo lezimpahla zabo banika loba ngubani oswelayo. Izinsuku zonke baqhubeka behlangana emagumeni ethempeli, njalo behlephuna isinkwa emakhaya abo, besidla ndawonye ngenhliziyo ezimhlophe eziqinisekileyo, bedumisa uNkulunkulu njalo bethakazelelwa ngabantu bonke. Njalo iNkosi yengeza inani labo izinsuku zonke ngalabo ababesindisiwe. Right. Yeah. Umpikitsha bani oconjwayo lapha ngebandla laqala lesithi early church, ibandla labapostoli? Kuyini ababekwenza? Ungaqala Nozi? Mina nanzelela ukuthi lapha abantu babanjongonye. Yeah. Ukuthi ibandla likhulu, ungananzelela kuthiwa ubudlelwano babo lobu lamanye amakholwa waba kuhle kakhulu. All other interests were swallowed. Wahamba umsebenzi kaNkulunkulu. Ngiyacabanga maforo ukuthi kukhathesi umoya engcwele nxa setheliwe, iWomen's Ministries ibuya labantu, iYouth ibuya labantu, iAmo sithela ndawonye, konke sikukhangelela ukuthi kazize zonke esibayeni. Yebo, Mhlobo. Bengifuna ukuthi kuthiwe okwenza lapha kube le growth. Ukukhule ngamandla amangalisayo angaka. Ukuthi ababesiza babe disciple, babegcinwa befundiswe ukulandela uJesu, labo babe ngabafundi. Sake sathinta indaba yama-fishers of men. So uthi babe bafundisa, directly teaching them ukuthi hayi abantu bagolwa njani. And number 2, kuthiwe okunye kwayiletha amandla ukuthi ivangeli ihambe, abantu baphatheke, ukuthi babona abafundi bekwenza ukugola abantu. Bafunda by example. So they were taught precept example ukuthi befundiswa ngomlomo ukuthi uJesu uthe senze njani, simlandele njani, uma yalandela uJesu umele abenje, labo babona into yakhona beyiphila. So kwenza ibandla lakhula lingamandla. All right. Okunye okungithathekisa kakhulu lapha indaba ye-fellowship, ukuhlanganyelana ndawonye. Abantu laba nxa behlanganyelana ndawonye njengoba nithintile lapha babefundisa benanzelela belenhloso yokufundisa la amalunga amatsha ukuthi hayi izinto zikamlimu zenziwa ngale indlela. Lakithi emabandleni kuyasilela, ngiyakunanzelela mina ngayekhaya, ngiyakunanzelela nxa ngayekhaya. Ekhaya akula lunch ukuthi hayi siyariso kuyilunch sokumele sibuyele emakhaya. Hayi kuyathathwa mnembuye lakho le family yako Maforo yako Mhlanga sonke ukudla kubuthelelwe ndawonye sikwabelane khona lokhuyana kuyaletha ukuthi sibe ibandla likhule. So yikho ngubona lapho ukuthi kwangezelelwa inani ngenani ngenxa yokudla ndawonye. All right. Yeah, so ubuhlobo bugcwaliswa ngokudla. So maphosa khona ngale bandleni lakho siyeqalisa wena. Kanti uhamba njani, uhamba lokudla kwakho? Lihle liqalise lidle ndawonye labanye ngithi kuyaba kamva. Mina ngunanzelelayo lapha Maforo ngani kuyadingeka ukuthi umoya lo awukhona ube khona la khathesi ebandleni. Ungananzelela into abantu abayidingayo yikho lona omunye uthi ntshengisa umKristu. Lapha ngalesi sikhathi ngomfanekiso lo esiuphiwa webandla lakuqala sithola ngitsho uPaul esithi bamlingise selokhu elingisela uKristu. So lathi siyakudinga ukuthi lami nginje, so ke belesifindo sokuthi landelani. Balami landele. Yes, kumele kube njalo. Ukuthi manje bathi bekhanyela bethi ngilandele wena manje siyakulandelana. Lokho khona unokucizela. Umlobo uze wathinta indaba ukuthi kuyikufundiswa kungala mpumela enhle ukuthi sithi
yenzani lokhu singabatshela ukuthi bakwenze njani. So siya ekuphileni impilo yakhona ibandla livangela abangenayo bejoyina anti lathi yikho esikufisayo ukuthi lawa ama-fishers of men bathunywa bebodwa benjalo babhaxaniswa lalaba abavele belenkambo abalenkambo ekuvuneni imphefumulo kaNkulunkulu bafunde labo besebenzela abanye lababuya bathola vele into yakhona injalo kusemsebenzini. Sithwalelana imithwalo. Uyabona ukuthi umqondo woku-early church nxa sokwabela kumbe kuthengiswa impahla nti sithengisela ukuthi kulabanye abasilelayo. Manje lakithi e-church kuyasilela. Uyabephendukela umuntu emutsha. Uyabe linanzelela ukuthi akala intsho lezicathulo owathi thina siyabe sesihleka kulokuthi sithwalelane nje ukuthi ubani namhlanje. Bangani mami. Kanti vele uhlupho khathesi kuyini? Ake nisifunde sike si-apply isifundo lesi. Alright. Khathesi uhlupho kuyini okwenza khona lokho singakwenzi. Qalisele lathi khonapha sixoxa ukuthi kanti okwenza singakwenzi sithwalelane imithwalo sabe khona lokho kuyini? Yikuswelakala kukamoya, yikuncitshana, yikungazwisisi uthumo yini? Siyaluzwisisa yini uthumo? Siyalwenza yini? Lokho esikwenzayo simbona ngempela idrama le ngamadobhe la. Sisithi siyakhonza. Asikaluzwisisi uthumo. Right. Mina ngicabanga futhi okunye maforo ukuthi sike sathinta indaba yokuthi nxa umoyo sibe lenkambo loJesu asoze sithule. Sure. Njalo umoya oyingcwele nxa iphila phakathi kwethu. Bengikaxoxa nomaphosa lapha sikhuluma imission. Ukuthi umoya oyingcwele baforo nxa evele kuthungamela usemsebenzini bengitsha ngenye experience yami ukuthi uthungamela ukuthi ngiyekhulumela ilizwi kwamunye umama lomunye ubaba abafikileyo so ngibone ngani kusilela kithi ukubamba i-connection loNkulunkulu. Inkambo yona lalo kuvumela umoya oyingcwele ngoba umoya oyingcwele uyakutshela maforo ukuthi lo mniki iphechana leli kumbe lo umnxusela lo khuluma laye lokho. So ngibone ngani indaba ye-early church engxenye thina siphonga ugijima sihambe singaqalanga salinda ukuthi umoya oyingcwele abe lathi athungamela umsebenzi asitshengise okufanele sikwenze. Khona vele olobayo uthi yena ungabala uChrist Object Lessons upage 129 siya ku130. Uthi uthumo lolu umsebenzi wothumo lo umele usukele ethandweni lethu esilalo lujulileyo. Sibonga lokho uKristu asenzele khona. Lokho sikuyela lapha ukuthi uke wahlangana naye yini wenzelweni zwanini izihlobo ezithandekayo. Nxa ungenzelwanga lutho hlala phansi. Kakhulu. Kakuhambe abenzelweyo. Ngoba mbona ngani siyamosha thina siyamosha amasimu lapha siyazimosha. Uthe yena amasimu anjani amhlophe ngamabele. Okusilelayo kuyini ngabavuni. Osokufunakala ngabavuni abahlanganele uJesu. Abamthandayo uJesu, abazafika baphakamise uJesu, abaningi benze njani? Basindiswe. Lokho ukwathinta mhlobo ukuthi into le ayitrainwa abantu. Ngiyakhumbula kwelinye ibandla engangikhonza khona lapha kwakuthiwa sisuke lapha noze sibe sibingelelana. Phuma eChurch lapha siqhawulana lapha sibingelelana. Kodwa uyakwazi wena nxa kungela thando le handshake yakho niyayizwa ukuthi le iyakudlulisa le. Uthando alutrainwa abantu ukuthi sibingelelana. Angithi be siyakwazi ukubingelelana sidubhulelane imilomo. Njalo alufoswa abantu maphosa ukuthi sisuke la sithi asameni sekudla sonke emachechi. Yikho abantu ugcina bevayelana ngoba kulathando. Okuqhathekileyo asibeni lobudlelwano lobani lo Jesu. Ukukudla konke lokho kuyabuya ngoba vele silobudlelwano ngothando sithwalelane imithwalo. Ebese sithi yena upage ngo67 no68 ka Christ Object Lessons. Uthi yena ngeke kwabakhona ukukhula ekumazini uNkulunkulu yena umuntu impilo yomuntu igxile kubumina. Angithi phela mina umele afe mina ngimele ngife ngibethelwe kuphakame ubani uJesu. So kasigiqeleni konke kukhulunywe ngoJesu indawo yonke ifragrance umnuko omele ube khona umele ube ngokabantu bakithi ngokaJesu. Kuphakanyiswe uJesu kuza sihambela kuhle. Singakagqibi lapha kukhona ebemfiloyisa ukubana sikwenze sinikane le challenge lesikhuthazana. Kumbe singakanikani yona le challenge singatsho nje in conclusion amazwi ethu okucina aqhathekileyo esikutholayo kusifundo lesi.
Naku enguthola lapha. Yebo maphosi. Uba umamukele uJesu njengomsindisi wakho. Kuthiwa kufanele uzikhohle wena. Uzame ukusiza abanye, babukeli labalaleli. Indaba leyi siyayithola nje la kuJames 1:27. Ukuthi nxa umlimi esibusisile kumele sinakekele izintandane abafelwakazi labanye abangakezwa ngoJesu ozayo masinyane. Yes, Nozi. Mina nanzelela ukuthi indaba yonke iyeme kuJesu Maforo, singenza noma yini kodwa uKristu kuphela nguyozosisiza. Singaya kuye lathi siza kuba imthombo abanye abaza kunatha kiyo. Oh yes. Yes. Mina Maforo ngifisa ukuchallenge ababukeli nabalaleli ukuthi ake siyebindana lezulu. Sidinga ubukhona bukaNkulunkulu empilweni zethu. Ake siceleni daily conversion, ukuguqulwa lokuphenduka kwansuku zonke. Umpostoli Paul uthe ngifanini insuku zonke. Ake sikhulekeleni inkambo ukumazi uJesu personally. Lokho akwenzayo enhlizweni zethu ukuthi izolo bengimnyama namhla sengenziwe ngabamhlophe. Yes. So imsebenzi ukaNkulunkulu okusikhulule esonweni yodwa Maforo. Yikho kodwa okuzangenza ngingathuli. Okunye lokho besinikana amavesi hambani nanka umbhabhatizo lewakhuluma konke kumisguided akusoze kubise impumela enhle. But nxa simthandile uJesu vela kudinga ivesi. Kudinga ukuthi ngeshare lokhu uJesu akwenze kimi abaningi bese besiza bakubone konke engikwenzelwe. Siyabonga sihlobo esithandekayo. Asambeni siyeba le motivation eqondileyo, sibe le ntshisekelo eqondileyo ngoJesu lo osibizileyo. Asibeni lobudlelwano loJesu sihambe sabe labanye. Nanku esiloyisa ukubana kuleli viki sibe lakho sithi challenge le. Ake ucabange ngomuntu osempilweni yakho omfiselayo, omaziyo, omfiselayo ukuthi abe likholo. Silezihlobo, silabangane, silabomakhelwane. Lesisebenza laba ngithi phela. Lokhu ungakudeleli lokho, siyakukhulekela. Umkhulekelela umuntu ukuthi abe lenkambo engcono loKristu, uzabona izimanga. Okwesibili, dinga umuntu lawo omncedisayo ukuthi abe ngumfundi kaJesu. Noma usukhulekela indlela zokuthi ungazenza njani, lingancedisana njani ukuthi akhule ekumazini uJesu, afuze uJesu. Iviki ngeviki sizabe lokho sikuletha la ama challenges esikukhangelele. Injongo yikuthi sikhangele ukuthi singaphonga ukufunda singenzi. Asibeni ngabantu abenzayo, ube lentshisekelo yemphefumulo yabantu. Sithande abantu kuzasenzela kahle. Nxa kukhona imbuzo ngizacela lithinte umfundisi umlilo ku number lezi ngu 078 536 kumbe lingithinte mina uMaforos 0772778698 0772778698. Sithi sincedisane ehambeni lwethu lokukholwa. Thina esibonekelayo ku YouTube sibhale phansi khona phana nxa kulembuzo sincedisane kuma online platforms zethu. Leli vangeni libe livangeli elilempilo. Sizakucela Mrs Mhlanga sivalele ngomthandazo. Asicimezeni esikhulekeni. Baba wethu oyingcwele okhona ekhaya ezulwini, siyabonga ukusiphathisa kusona lesi sifundo. Esikubonga kakhulu ukuthi usinike privilege yokuphatheka emsebenzini wokusindiswa kwabanye bethu. Akulanto engcono esiyiphetheyo engasirecommenda phambi kobuso bakho. We humble ourselves, sithembe igazi likaJesu eliyilo lodwa elingasihlambulula. Siphathise thina esixoxe sona lesi sifundo, uphathise labazasizwa. Sicela sonke Moya Ngcwele usitshengise uJesu osithandileyo wasifela, sibe sesimazi, sizinikele ngakuye, sibe sesizuza impilo entsha. Ngayo uJesu siyabonga. Amen. Amen.